kuko ni wowe wamweje nimero ziwe ni nazimu kindi kandi usubati ukoresha umwanya wewe ugurisha umugore wanje mwarakwambia kama bibi yangu mie ni ndaya wako kugurishwa ni ndamuguza ambia Guys mweze gute mweze neza je meze neza cyane ndashima Imana rero ale wa ya mpumi yacu ingahale uko fresh meze neza yego je namuzanye no sinzi nimba baravanye n'umugore n'umushiri nimba ari iki wa ni bibi yako ni stone kwa kwanza Sasa wewe umuyu demu asisi wa Stone sisi umugore wanje demu manzigana umugore wanje ushangali nawe ngo demu uko
kumfata nk'indaya ego umugore wawe basi umugore wawe umugore wawe nakademu mamagi sivyo ariko tugende bukebuke wewe unamuyo bibi yake ya nani sisi sisi je ndamuzi turachatinga kuri WhatsApp murayaga yego ukoresha WhatsApp ya manelefone umugenzi ni wacha yitaba yacha yemeza ngacha je nitaba tukayaga kuri WhatsApp murayaga kuri WhatsApp mani yani bana spend hata all day mani yani baganira umwanya munini cyane kubyo sisi yibagira inshingano ziwe mu rugo ubasanga sometimes ninyazi ko zirazigira murumva pore sana ngo ndabona kungene bagufata nabi yani bakabona jitse kuba uri impumyi ngo bakabifata nka umengo ntege nke zawe yani ntege nke zawe niyo ushobora kurambica atamia ushangana na huyo hapana frema we Stone bro ukasisi mani ukasisi afise umwana Stone kana kira kimwe gicotuma jeshe barbon for real ibintu je na kira kimwe gicotuma gitandukana na sisi kubera ko muni bo umwana wacu abadukeneye twese turi babiri Stone ibi bintu sivyo nakwishe aushaka nakwishe no unakwishe ni yagendesha kobre ale chukua fimbo Stone beti angusikiriza Stone reka tugende reka tugende sikia unatumuwe sikia ugomba mwiti impamvu naje kumuguta umupeti ni kugira ngo ndamureze sisi gasopo je ntabwo ngira impano yo gukubita abagore mane naco gituma rero ngo kubwira umupeti ejo shange je sisi yonge kari ku telefone umbukwepere kure kuko leo nakupiga kesho nakuvuna miguu ejo ndakuvuna maguru sawa twavyumvise je kintu cyose nkora peti yangu je gitena kwitika si ikintu cyose nkora ndayikora kubera umwana wanje kandi umwana wanje akeneye papa na mama sare kama wowe ushobora kuza mu buzima bwacu peti yangu tubere imbangamizi bora ni kuvunje miguru warata man no kura kwisha no kwisha kubera kazo za kumuhungu wanje ego ari bisikia siwe bopeke weye yani nyuma y'ivyo onya sisi amaze gutangura kuganira n'uyu mupeti nari baje ati kunya ari impumyi ko ari impumyi yamenye gute inimero z'umu